Nijang Karbiang Long, Dongkamakam ASDC sa Hemalong, Aru ni Pai Kre Troxiarani, ada por Pai Kre Sira Chiti Mapor Malom Ingdeng Thomke Pra Troxi, ASDC Mahangke Tekarani Katalon Puna Birta Perangke Pen, Birta Napali. Ingdeng Thomke Pra Troxi, ASDC Mahangke Tekarani Katalona Jamekalong, KSA, Lapen KNCA Klembang Pubang Piatum Ta Chetong Dunsi, Aru Dipidun. Bangsuaje megalong jasemet ASDC asong kacipahem puatum pen patre piponsi an sose regional party ka pangtang ponji aphan bidesare cipacoy po kedam tang pharokri sirkia bra narkep ke pra trok aningkan arwa cikloni phaikre trok siarni ASDC amahang patheksi jasemet article 244 ya puthak katesong asai deng ponopusi meyalong lam thejai po ASDC, KSA, Lapen, KNCA, Chilang Pet Pen Joint Movement, Nangklem Bombang Bomsi, Nonlet Hositame, Autonomous State Aputak, Anso Se Kapangtang Tuji Apansi, Klempon Bom Luputa, ASDC Song Japo, Caribbean Law Autonomous Council XEM, Ram Sing Rong Hang Pen Tan Pachinipong. Mayalong Amputi Sopi, Sar Singing Leng, Men Sing Terang, Ram Sing Terang Lapen, Pinang Araton Setong Donsi, Mahang Ketekarani Katalona Long, RTP2. Troxy ke pleng non kan thom kebra ner kep ki lut ASDC amang ke thegar ni sidak dong kalong tali tume long dilo kar byang long di phu den gaung pen hapu bukajanan suta doji so teng se dak tum party pen uthot so andulon ka che song asong apang tang pen ka che song apang tang kon thu thekja pan se ni tum atu ya la song deng po alam the bangke ketem nang ko alam the ke kecelang selet polam kali ba kecelang ni polam kali setap Karbiang Long along asong du pik pu setap Karbiang Long han ke rai jia kam bang claim bang hawadet non kadam tang theklong lop Assam government lapen Meghalaya government atum chekroy derlo ha home minister thengno sip block 1 block 2 is a part abang ke Suri sirap Haro Fora Flickr Troxia square kilometer pula so dang an Meghalaya phan ki PG po bang luche tokdam hadili home ministry lo sita labang solam klang daka phita dak kapre ka sompen ka chisong pu dharna puta dode na pen ke memorandum puta sarkar phan pipe dak ASDC KSA KNCA pensip jasemet per bang ke labang so hoyalam Farman Arni Arwe Ching Tang si Klem Nang Kok Lahelo isia bang ke non dak ASDC ni tum Jepang tang thunang ji polam the bang hini bang joy kelam sita non isialam hala ke police pen ke song nai galilu 2019 ningkan Assam Court Clause 6 along ke tokalam Ohomia ahongya pu definition on Assamese tasolam hadak du asi Assam along Kaduwe khai tumanta Khomia pusi chikrong et nai pusi High Assembly Parliament along aron thik dat pu pulo kadu da lunang pidunon pulo Karbiang Long sor phanta sitap hala bangso huta paka song da pidunde ya disi pensi pidunlok ya si pensi pidunlok la so teng pen Guwahati a meeting nang hang lop hada ke Karbiang Long isia group ta avderlo nilitum ya disi pen demand thulop Karbiang Long amasinak tum high power committee pen wangsi kadu esong phanta hang et nai la so teng si krochid ma selang tum wang lo la si ta Karbiang Long sarkar house long si dipu sarkar house long si dolo pen kadu tum ada ni tum hanchu ningri lo Assamese kali ni tum Karbia tum ke pura tum chipudun elna ase la sona alam te akaprega song tum la council tangka chi thisai chot la hai khai ke rai nai hawar ke rai nai pokam claim clear that posi ASDC bang ke Jepang tang tum puthot son thom phlialam the kacha puthak kacha song pang tang ponji phansi matha ponlo si la songbong pen hempre kacha song ke duvek lo la solo kor non pini penap soluk soda ka son lo bang ke ala Karbiang Long duye hoi ke rai kom nang yelam the puthak la bang 2021 and in 29 March arni Assam Chief Minister ban Meghalaya Chief Minister Delhi rong supilong masi Union Home Minister Amit Shah thengno alang litu bisa MOU che tok lo che Karbiang Long along le block 1 and block 2 amendment 1547 square kilometer la pena banke 54 villages total ke 36000 population pen West Karbiang Long pen Meghalaya laso ahoy ka che share ke 164 kilometer do
sila bangso ke the dung ise hawar Meghalaya phan ki PG a conspiracy Assam government tum claim bom sita dake komentu neta nili tum Karbi Anglong a rat lo jasemet ASDC KNC ni tum ke chekroi dundi lasi aphong bordar ha var along lason mane a problem akisung suluk sodak a problem ka pa doji phanta nilitum ka honde teng te Meghalaya government pen mata so kam claim bom Assam sarkar tu mata aro pen che don dun bom ko pima je non labangso me cheklo tarik kreisi anung vesita me langhem phielong ta adverti mu ke hai phange thululu dello la so phrang ta me nini phrang jiri gindeng long ta me inghin lang so sor milinga sangho phanda towar ton kogmat thu dunulu dello la son dolo silahai theglong de fit pusita me Assam sarkar hin pen la so bordar long ke ton ke la kamange claim kledet la pen ke Karbi Anglong council pen mata kuson ma initiative ke doni la so teng la tumbang claim kli la siniritum lituma songa hin pen Karbi Anglong autonomous council la pen ke jasemet Assam chief minister phani se kapachini ponji bangela henlo je nilitum aphong lo diman haputa me mukro long Assam battalion camp kimdam nang pol pen ke police thana doni la pen ke langhem phielong masita me litum pulo khandulia long police station doni la pen ke battalion camp doni haputa me asa sabudana thuta la sonsi donang po la number 1 number 2 bangke non ke do bom jitu a police force khiela mukoilum le punon jirigindeng le punon lapo havar la pen ke langhem philong bosame ke dotang a BOP la hailong police force pa bat sir regular police patrolling paduni hal hai arara tuman aninga pat hedun phan la pen kechok che abang phu tumge aphong tinda Meghalaya pen singewang Karbi Anglong pen damle Meghalaya na thu ki freedom hemge kaidam son kam ke claim kali kaidam Meghalaya thu se miscreants ke wang la pen tu free hand period Assam sarkar ke Meghalaya na thu pen bangali tu aphong tinda halada adu Chokyo hola longkang phangcho arong maker Augustine Teron piso ke an bang hinia jok aru ni phai kre troxiarni arona teng pen nilip swalwa song ronga sar la pen SGB atum pen kang sai pona birta pherang ke pito Teron pen birta na pale Augustine Teron methanga chor la pen asomardo alang li chorang men ke Anjali terang pi puhenlo Achor la pen asomar dolor sitame Augustine Teron ke dampang suri hinira inkoira hinia nikan mati jonga chiklo ni phai kre player ni malong pen Augustine Teron amithanga chor la pen asomar atuma phan o tekangsi banga chor mate sika terang pia phan in hupondesi rong pena kapre kadimalong dodam ko la sopi Augustine Teron achor Anjali terang pila pen adona rabatum pen ridun boma philongsi aru ni phai kre troxiar ni adai ki dovek Augustine Teron la pen akibipi sika terang pia atuma phan inside Kang saya long kacirai mate Augustine Teron kacecak ponke akleng pi Anjali terang pila pen asomar bangke toma phan achiklo jon bang tangka suri pli cipidun po lapen preng du anta tu pidun po posi cecak pon lapenan perta alang lipen kacecak pon thuke akimi achor mate sika terang pia phan si cipachor poputa kang saya toma thengno lamchak cipipo Kelang ikan ni pen pilong lep ni na. Puisa pidet pensi ni tumphan akan saya boncek lo. Wajah ini pensi ni tumphan pesanang ni lo. Kasi ahok alang. Apak la ningji pusita me hula tumki ningji bang ta lake dampri peni alam lo. Ahok alam pen ke soalu tumnang kang sai pusita alang tumphan nili puisa ke bang pen le alang tumphan pa do clip lo kali. Athe nili ta puisa pilong le la bang ahok alam si nili non media kado ko tumlang anta nili product pen nili lampi nang cipidun lo di cecak pon lo la ciklo jon osomar tum phan ki choki jon phan bang ni li suri plian hupu pe nana cerai si ni tum suri plian bang ke ciklo jon ang bong pen la ni li ciklo jon bang cil pi pon pu si ni li cecak lo la non la pen akola osomar tum phan akleng si amen lo bila situ la pen rong men bang ke dhorom usi ye la pen duntu bang ke Sermon Teron nasi nili bangke la longle kado ka wilong sitame la somar pan bangke longle bangke pota punon ajat punon sitame nili cecak pon lo bangke la somar tum aprang panta la nili kai dotik abangke nili celang pon po warno da kasi bahini panta la kanghon bangke pahaman po nili le pule harong bong pem tu kita punana tes kami celang pon bom po Thai velo mane bang nang sai nang pok lo
athi nilitum chok che polo sami nilitum da kopia phai go ne pen ma sini tum non bang ke che pa chor lok lo nona por ke nilitum sami dura pami long nang kok son lo dak ilitum so karbi aron ke karbi karbak an ke piso bahini pinan bahini anot ka prek ke kapji aphan ke ilitum karbi karbak aron long ke aku penta avia posi non ke veng jilang ani an setame la pusonang deng jong si dokok le pudang te ilitum along tin setame chi humri dam pen hai ki pekeng alam la pen la hai ki pekeng nang ji aprang son thot ka buchi son se nang ji phana bang ke ilitum un an pen nilip so lo song pen bo iponji lo dolo dolir long ka che to ka teng ke agostin teron ke chiklo yon penang bong aprang asomar onjuli terang pi pen ka buchi hoda somar bang thong phan chiklo yonang bong pen tang kasuri pli an chi pi ponji la pen karena bil la pen hem ting kiram la pen hala microfinance long ka choen na luna tangka ka to ka vita piso so phan pasung se alang li si pi pon eji pusi nilitum sor lo song la pen dulira long sitame che chak pon lo do bang pa long ka dong po wai pis ka me so mar phang ki chirim ji ching hon ji pusi alang li nilitum ma theng no che chak la lo la ke the nilitum sor lo phan se la puson na kisung nang ki pidang det lo pon nilitum bang ke la so kisung ke anut ka prek sitame pa phonang ni la pen anut ka prek sita la hai kisung long ke che chak je det ji apa si sor lo song nilitum ka seng la pen kar jab lo posi yong se alang li la li tum ma theng no la pen alang li so mar phan ka chi cha ka teng pen pe pleng pe det purote puthot li tum reaction se ta me alang li phan insight hunang kok agostin teron hema vedelo hem pen ka juye posi ni li tum sor lo ding ha posi alang li ke do ke da ma ding ke churi dun ke te lo se ta me nona bang ke ni li tum ta pulot he rat pe na comments bang char yu no da ka posi athe tang ka bang det kolam sin li tum penang an char yu long posi sinteron kan kacuning ri pen la solam klar bangke nang chipinang ji pusi pini ni to matheng no wang Dipu Police Station ga parlo inut pherangke pu kachikrong thap nachmul hek kurzamen chilarsi Samir Bhuyan Hindu pu chikrong si Dipu rong sopia long kali kalang ka choklem thap aphan raikoma sai khiatum kenep kangnang Pherangke pu kachikrong thap nachmul hek chipardan Samir Bhuyan inut asarmar asumar theroilu Sitame akapre kaloso pen Hindu puchikrongsi kaching kithapa birta apiso chichini dunsi kipua hot aringa hukapa swajok Dipu Police Station along lamhoi kipidama teng pen case number 51/23 IPC 498/326/494 case number 51/23 paponsi nep ingnang pen hem kang samalong thap tholopusi birta longdu Tangte pinya biota bangla ponsi kang tonik long kado kaweta domithak me kurwang thu